chicos y chicas de YouTube. No puedo hablar bien. ¿Por qué? Será gripada. Bueno. Le hago una pregunta. ¿Ustedes no hablo bien, han bebido chelas? Voy a hablar un poco más alto. ¿Han bebido chelas? Pues yo les voy a enseñar algo súper bien. No sé si le vaya a gustar.